Nos ta wak hopi cuadro pa pa cambio na Aruba, pero locual nos ta sinti falta di dje ta e ambicion. Unda nos ta bay? Bo ta crea yen structura, pero kico ta e ambicion unda nos ta bay? Si bo ta wak den nos historia, bo ta bay wak cu Aruba semper tabata hopi ambicioso. Aruba ta hopi competitivo den Caribe, pakico? Pasobra semper nos tabatin ambicion pa ta mas servicial, pa nos tin un turismo mas grandi, pa nos tin un infrastructura mas miho, pa nos brinda nos ciudadano un cuido medico mas miho. Ke men unda nos ta bayendo, unda e vision ta, unda Aruba mester bay. Anto esey nos ta sinti falta di dje den full e aanpak aki di coho, landspakket y simplemente e manera cu gobierno ta hibando e negociacionnan aki y con gobierno ta hibando e gobernacion. Y e secretario di estado tabata bon na altura bo ta sinti di locual ta e dolornan cu tin den nos comunidad of el a haya un prome impresion di un cierto forma awe? No, e secretario di estado bon informa, esey no ta di straña tampoco, pasobra nos tin kinan e representacion di Hulanda na Aruba cu ta monotoria locual ta pasa kinan na Aruba y ta informa BZK, bo ta wak hende tambe di BZK tabata tey presente, keme e flow di informacion tey pa cu e staatssecretaris y locual si ta bay bo ta bay wak cu falta ta unda cu nos ta bay negosha cu capacidad, pasobra na e momento aki locual bo ta wak ta un minister president ta bati riba su pecho cu e ta un bon negociador, ta bay negocia na Hulanda, ta entrega e autonomia, anto como e gran ganashi cu e ta haya ta onvoldoende tras di onvoldoende tras di onvoldoende. Ke men unda nos a bay di e forma aki. Ke men e parti ey ta unda nos ta lek y esey ta nifica cu nos mester inverti, esey tambe mi a bisa den e reunion si Hulanda tin atencion pa e parti di capacity building ki nan Aruba, Si tin wowo pa e parti di profesionalisacion, pasobra si bo ta wak locual nos gobierno ta haciendo, si bo ta hasta wak e iniciativanan cu ta sali for di nos parlamento, e ta un tristesa total, e ta locual e ta. Anto e ora nos mester di inverti den profesionalisacion di henter nos aparato gubernamental.